Haflong along bang 42 HS kechengsi angdeng kachepalongdun atum aphan scooty keron. Hamren along Karlitang Longsodar Kathar amen pen Winter Badminton Championship kebi kecheng. অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আৰু AJYCP atum pen Bokajan SDPO aphan karchodam. Karbi Anglong Live News Channel ahin pen kadokave aphanta Rongker ahirjume nangpajir-iklo, kardom. Pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Dima Hasao District along lo kacharli thek mate higher secondary asatlang kechengsi angdeng ke-undun bang 42 abangpi atum aphan Haflong District Library Auditorium along scooty kerap kapajir. Lo kacharli anatthu kapaphrang pon thekji aphan lapen aning kerung pon thekji aphan pura ningkan 2020 aningkan apharman Pragyan Bharati Scheme kaparlo Doctor Banikanta Kakoti amen pen kethek kere lo kacharli abangpi atum aphan scooty kerap pajir ponlo. Lason thakthaksi Dima Hasao District along penta ningkan 2020 aningkan apharman higher secondary asatlang ketokdun pen kechengsi angdeng ke-undun bang 62 abangpi atum aphan scooty kapajir pon. Kedamtang Arkoi niphai 4 arni Haflong District Library Auditorium along kapadopon keron amei along alohi sarpo aman pen North Cachar Hills Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, MLA BB Hekjar, North Cachar Hills Autonomous Council Chairperson Ranu Langthasa, North Cachar Hills Autonomous Council EM Nandita Gorlosa pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso ahut non kethurmi lo kacharli atum aphan aning kapathedun thek apot sorkar aphan kachoro pajir pon. Halapu scooty keron amei along kachetongdun alohi sarpo North Cachar Hills Autonomous Council a CEM Gorlosa ahin pen sitame lo kacharli pen lapuson angdeng kachepalongdun do-an aphanta kachoro pajir pon. Lapen alangtum akai akemang along kechun pon thekji aphan ahirjume pi pajirdun. Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live. Hamren Presbyterian Mission School along Kathar ahemtun do-an pen chepatirpi ponsi ningkan kethom aphan kachikimo kebiji akemang along kedamtang Matijong niphai 4 arni pen kapangcheng pon. Inter Badminton Championship 2021 pini arni cheng ponlo ba ingpu ponlo. Lasi ahok hak nelitum jasemet pet laso kamatha pon nangkok ba nelitum non ephrang keklem ponji sitame lason helo je alangli kai thithetik sitame alang mesen keja pon thek ba rat aphan kangthur pon thek ajoine si puthot nelitum ning cheduk chingduk si hem isi ba hem bang korte muti atum pen an chingki chingvai si alangliphan chikimo amen pen pini cheng ponlo. Lapen laso a championship abangke ningkan kethom aphansi nelitum kamatha pon dolo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad atum chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai kethom arni Bokajan SDPO aphan karcho asai kedeng pon. Amat cheroktok kedo pen ajok Bokajan Subdivision angkang along aron re ahor, drugs, hele, pistol, gari kanghu, bike kanghu kanghi pen chenglok kaprek kaprek ason amung ke-ongdung kenep pon long. Alangli sai keme theklongsi AJYCP atum aning arong chibi ponsi karcho asai deng pon. Kevangjilang arni ta lapusonsi alangli sai keklem kedam kemesen thek pon longbomji aphan ahirjume lapen kachoro ta pajirdunthu. Karcho ahut pe seleng epak phulan lapuson man pen kelong lapen rat akanghon kelong apot kachoro pajir. Lapen kevangjilang arni ta lapusonsi rat pen cherap chetodun pen akerap kelongverji aphan ta choningri ponthu. অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব গৈছোঁ। তেওঁলোকৰ এই পদক্ষেপটো নিশ্চয়কৈ আমাক মানে উৎসাহিত কৰিব। তো মই এতিয়াও মঞ্চতো কৈছিলোঁ কি আমি ড্ৰাগছৰ এগেইনষ্টত বহুতখিনি কৰি আছোঁ। তো এইটো অৰিয়েণ্টেশ্যন আমাক সন্মানীয় আৰক্ষী সঞ্চালক প্ৰধানৰ পৰা আমি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন পাইছোঁ আৰু তেওঁৰ নিৰ্দেশক্ৰমে আৰু আমাৰ সন্মানীয় আৰক্ষী লগতে দেউৰী ছাৰৰ তত্বাৱধানতে গোটেইখিনি আমি কৰি আছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ থ্ৰুদি মই এইটোৱে ক'ব খুজিম কি যিখিনি আমাৰ য়ং আছে, ইউথ আছে, তেওঁলোকে ড্ৰাগছৰ আসক্তত আহিব নালাগে। যিমানখিনি পাৰে আমাক সহায় কৰক আৰু আমাৰ সহযোগিতা থাকিব। কাৰ্বি আংলং তথা বোকাজানৰ যিখিনি অঞ্চলৰ বাবে নতুন কিবা পৰিকল্পনা আছে নেকি? নিশ্চয় পৰিকল্পনাটো আছে। আমাৰ নতুন বছৰটো আমাৰ যিহেতু আৰু Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng MAC constituency arlo Jirikindeng pen Kheroni adak kacheleng atovar along kapangkaipet Amreng aroi athak keden adolong komantu arni pen lone kaheno thektik ajok Jirikindeng, Mukoilum, Mirjeng Langso, Wanpung, Rongkhelan pen chenglok rong phokep sose arong arat atum kacheleng anatthu kesung nang. Bangso dolong lake puthot kasalok thuji aphan keklem ahukum Jirikindeng local BJP asongja Sing Terang pen Arjun Chetri atum aphansi pilo. Bonta non ningkan kethom plengdet aphi anta patangtedet pusi rong asor pen akoipi. Hadak rong arat atum nangkethandun ateng ke Jirikindeng pen Kheroni, Hamren, Diphu anle damji sita laso dolong teroi ponvek nangji. Sitame non abangke kaheno thupik ajok monit sunlaple pulote bus atum ta cheleng hai vangve. Halapu hem ahormu le chovanji pusitame dolong parai harai pasunlaple pulote pakapno puta kacheleng kesung arat atum pachinipon. Karbi Anglong nongnam kachethang klup Koko Asarpo picnic spot along Diphu, Guwahati, Tezpur, Tinsukia, Sibsagar pen danglok kaprek kaprek alongri pen kejui kelangji aphan kevang arat atum ta bangso adolong akele kahenopik ajok chikimo pondet atum ta do. Laso ajok aningkanvang pen pangbar dam pulote peningkan kevang atum ing-arnailo puta Koko Asarpo picnic committee atum ahin pen ta nangpachinidunthu. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.